Мына беҙҙең Амана журналына Лира апай ҡунаҡҡа килде. Үҙе менән күстәнәс алып килгән. Балан вареньеһы китергән. Мөғжизәле балан вареньеһы, бик тәмле. Эсенән ниндәйҙер бик серле нәмә һалған. Хәҙер һүҙҙе Лира апайға бирәйек. Бына көҙ етһә, мин күп итеп балан йыйырға тырышам. Ул бик күп ауырыуларға шифа. Үҙе тәмле, үҙе татлы. Ул халҡыбыҙҙың иң нәғиз ризыҡтарының береһе. Баланды ҡайнатып ҡына сығарам да, һүндерәм дә, друшлак аша, менә кисель һымаҡ мякитен генә алам да, шыйығын. Унда һөйәге, нейе, ҡабыҡлар тороп ҡала. Уларын инде ҡайнатып алып, компот итеп эсергә була. Ә менә быныһына инде мин шәкәр һалып, емешләр һалып, төрләндереп варенье итеп яһайым. Иң уңышлыһы баландың ошо пюре тибеҙ инде. Пюреһе менән курага һәйбәт була. Унда алманы ла ҡушырға мөмкин, башҡа төрлө еләк емештәрҙе лә ҡушырға мөмкин. Ғөмүмән, был халҡыбыҙҙың иң яратҡан еләге, ризығы бала. Тәмле, ныҡ тәмле, хатта мына беҙ ҡалаҡлап ашайбыҙ. Шунан баланды менә һындырып йыябыҙ бит, әйтәләр инде, баланды һындырмағыҙ.